Umma, Juzur al-Qamar. Harumwa ze haki za mndru Isilamu no mndru Isilamu. Harumwa sharia shaho Usilamu. Haramu, omndru ndja dukani, undo yindru, mwananyaho hadja uso mhono, yambe rantsi utsule apvo narende pvanu fulani. Mana pvo ngotsola roho mbi. Sha ngodjo djo mwambiye, na pvo haramu hedi udjao ndapvo tabishwe roho yawo yi. Baishe wo yuhulo ye mndru huzo, uzo una faida. Eka wewe ushindi, sha haramu. Endele sharia sha. Ende hundru mndru nguzo sinia riali 10. Na pvale sinia ila nge uziwa riali 8 pvahanu. Wambe kana razungule mbapvi nge redjei pvanu. Yo halali. Sha haramu, urumia lugha tsa zila ni shamfu. Kantsone nde hunu ba hunu ngadjonda rahisi. Ndetsi be maduka ngao mendji. Eka kadi pvo basi, haramu. Eka mndru ngwandzo hindru mndru shula, katsushandza kakatabishe mwinyi. Amwandzo shindru shinu, riali 10. Mimi ngamdjo unika 8, swamba ka 10. Mimi ngamdjo unika sha 8, mimi zo ndjo hunika 10. Ah, ngamdjo unika 8, wamba ngwandzo 10. Ye kutsina 10, baishe ngamina sha mdjo unika sha 8. Ende kibiashara. Ngamdjo unika sha 8. Mndru, eka ende, ngamdjo unika sha 8. Eka kubali ndizo, kadjo unika basi. Yo wendza. Baka wasi ndrongo djo kosa. Mana ajabu ndzima. Ndo uka harumwa izo piya wo zambao. Eshe hindru. Utsilapve, atsilapve. Na ketsandzo muda uke mwindji. Na baadhwi ya wandru wadjuwa na mahodari. Eka mndru ashinda na hindru hata. Esi paro honda na Kiswahili. Paro na mndru enda akaushinda na hindru. Na ndzibu terza tasata. Saa 10:30. No, yo Kiswahili. Yo Kiswahili. Na pvaka nani liya maskini. Wakati Kenya na Tanzania wafunge mipango, wafunge mipaka, ba izi ndru za ula zedja hunu. Zo lipvwa ale, halafu tsi mwambia wala katseri waka, radio tsa inu ngiyo zizine, tsina ushindi. Amba tsonika, haibala hende hadisi neno la shefu hata. Ba isa kumbe wanere hayo, ba tafasha ula rili, rengeza li hadisi, iredjei 300, zili zina tawaka. Sabata min tsitsa. Sabata min tsitsa. Sira mino mtrume. Mana mtrume amba kahaina hindru shashindaniwa hata wapvira muda mwindji, yo kadja laho, ikadja lahe. Mana Mwenyezi Mungu towa ibaraka. Sheka mini karuhusa renga. Esira mino izo mzahamba sika. Sika. Nekera iza tatsitsa. Baku tsitsa. Hata ngapvo wandru maskini wapewa. Hau mimi ono na wapewa. Mndru kudokana hindru pvanu, mulo maruma uno arani mengwa. 40 euros. Ah, mamuzo 50 euros, mimi ndo nika sha 40 euros. Nge tsutsabuza. Wana mndru ahudunge mtswararo, pvale mana natsunika 40 euros, ndapvo ola akapvana yesa. Yakana mapesa, mtsikana mapesa. Yeka ndizo dodjuwa wendjo, malahoni mwa wandru masiwe wanika. Sha ukaweza inu baba kamndru yapvo. Utsisa. Utsisa. Waniyo hula halali, orantsi halali. Na mndru orantsi. Shindru tsi nde shibasi. Hauna ntsu amba hapvo duniani shinde shindru nakosa. Yapvo tsina waenshi. Mndru waenshi. Sha wala dungo djifanya mahodari kamndru ngubalo serviette yende dukani. Yadoshinda nata yekatse pvangwe djifiri. Ulo tsoshinda na bei. Mtrume amba ka muhikat barakatu. Mwenyezi Mungu yautowe baraka. Ze lugha ndizo, ngo ulo she hindru, basho raisi. Washitsa. Na kweli ngapvo wandru mahodari watsahe raisi. Kamwona djaliwa tsunde mauti ni uziwa uraisi. Na mi nataka kwadje ibalayi, wadje waye hata ntsu djo udjo. Khatwari. Khatwari. Raisi. Na raisi andzo dunga na ndrongo zingina. Asonde apvo usoni ndo ulauze shehini. Udjo kasho shema usoshi. Shongo tsopunguzo bei hata wendo redje pvala udja wombe ila kamati. So wandru waweka mndru Islamu pvaye ulipvwa naye. Mana Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba Mnyezi Mungu kana umsamihi haina mndru ikao ahuliza mndru hindru sha wola baada yele djuwa ngilo karibu no hutswa. Yaani mfano, mana pvo mndru katsina waenda tsena. Unufi, au unu nyama, wende hata wadjo wasulo daone ondo hundru ula uvundo. Yapvo wango ndolondo. Yaani pvale mndru, mtsinzi kama. لا خير في كثير من نجواهم. Kapvatsi kheri harumwa windji wa eminongono yahawo. إلا من أمر بصدقة. Badi mndru ikao ngunongono na mndru, kafanya swadaka. أو معروف, au ndrongo ndjema. أو إصلاح بين الناس, au avuru mndru wanongone, narende rasuluhisho wandru wala. ومن يفعل ذلك, ye udjofanya dzima harumwa zinu, au hama ndezi, hanongona ya swadaka, hanongona ya amrisha ndjema, hanongona ya usuluhisho wandru. فسوف, hakika نؤتيه, ngaridjo mnika أجرا, malipvwa عظيما, mahuu. Ramba سوف, yo kalimatu taswif, hwenda. Sheka Mnyezi Mungu nde arenge miadi, apvo yo kaya ya kweli. ومن يشاقق الرسول, haina akhalifu Mtrume swallallahu alaihi wasallam. من بعد ما تبين له الهدى, baada omupvenufu usa umpvenushia. ويتبع, yadunga غير سبيل المؤمنين, yadunga ndzia itsonda ila ndzia ya Islamu wakofanya. نوله ما تولى, si umnika zila ikao ndo yazipva dingo, si umnika, si umwangamiza, ika ajali yahe, ونصليه, rimzamisa jahannam, harumwa mndro wa jahannam, وساءت, wo ndo wi مصيرا, yahe maredjei yahe mndro. Mungu adjo rihifadhwi no wandru wao, insha Allahu Taala, itsike pvadzima na. إن الله, hakika Mnyezi Mungu, لا يغفر, ye kasamihi أن يشرك به, humshirikisha na hindru. Zamba harumwa ezi darsa za pvili. Ye makosa pia hunu duniani. Le kosa kuu adhimu, leka wende, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, humtsanganya na hindru, au swifa, au itrendwa, au mirongo. إن الله, hakika Mnyezi Mungu, لا يغفر, kadjaparo samihi, أن يشرك به, ufananisiwa na hindru. ويغفر, Mungu ye usamihi, ما دون ذلك, ezilo ntsini mwa izo, لمن يشاء, uwo yeye yamwandzao. Hata almashia. Haina kosa udjo lifanya hunu duniani, eka Mungu ngwandzo kudjo samihi, katsuandza kudjo mwadhibu. Kapvatsi lugha sa. Sha kapvatsi ka lazima usamihi. Au lazima kana usamihi. Eka ngwandzo kudjo samihi, eka katsu ngwandzo kana usamihi. إن شاء عذبك وإن شاء غفر لك. Eka ngwandzo kudjo mwadhibu, eka ngwandzo kudjo samihi. Mnyezi Mungu narihifadhwi, inshallah. ومن يشرك بالله, haina mndru ikao ashirikisha Mnyezi Mungu na hindru indrwadji, فقد ضل, hakika apvo hapotea, ضلالا, upotefu, بعيدا, wa hule kabisa. Ye wandru wanu, wandru inu. يدعون, kwatsuomba wanu, kwatsuomba, kwatsufanya, kwatsuabudia. من دونه, mndru tso Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Haina mndru waabudio mndru tso Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, إلا إناثا, wanu kwatsi waabudia maswanamu. Waabudiao, أوثانا, maswanamu, mashe, maume, le djuwa, no mwezi. وإن يدعون, na kwatsuomba إلا شيطانا, kwatsuomba ila shetwani مريدا, ikao shetwani uwo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala hamtowa, hamdungiza harumwa ze rehema zahahe. Mnyezi Mungu hamtowa shetwani harumwa ze rehema zahahe. Le kalima la kufru, o Mwenyezi Mungu adjo rihifadhwi, insha Allah. Lo karibu na mwanadamu wako. Mndru kaparo honda ilmu, au imani, mndru yambo pvanu ndiyo pvanu tsina uka kafiri. Sha mndru zo wengi makafiri. Sha mndru omba Mungu. Ka Mwenyezi Mungu nandjaaliye, insha Allah Taala, nife no usilamu wangu. Yo mengoni mwa ze ndrongoo ikao mndru ziomba. Sha mndru kahuriha, yaani mndru kahadaliha. Ka mimi, opvanu ndiyo pvanu, e imani yangu kayina ukao. Imani baina yaday Llahi, ngiyo harumwa emihono ya Mwenyezi Mungu. يقلبها كيف شاء. Udjo i auwe namna ye yandzao. Soma hata usome ilmu nyindji. Eka ngwandzo ngudjo ufa kafiri. Kamdjinga hata, kapvatsi mdjinga manda hunu duniani. Eka Mungu ngwandzo ngudjo hokowa. Sha mndru kalewe ye akili yahe. Baba ka wandru wendji wakana akili. No Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ze akili zawo kazidja wafayi, wafanya ndrongoo. Ka unandza wangalie harumwa ulemengu. Ze akili za wandru zakana. Akili za utawala wandru. Akili za uruma wandru. Akili za upanga ndrongoo ikao mpaka leo ngizo maesha. Sha akili yo piya, kayidja fayi ndrongoo. من يهد الله فهو المهتدي. Hayina ongozwa ni Mwenyezi Mungu, wo nde aongoha za kweli. Idhan wana mirongo tsotso zandja wa mabambi ya wandru washindwa neze ndime. Mana kadjukantsi yafikiri nge adjo hamba, sheni mbapvi yadje tsotowa, mndru ndo tahadhar khas. أمام رحاب الله, hasongo usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Iman, sontsi piya, ntsi wakati onesa ne iman, mana ntsi ndo pvanu piya, sisi Islam. Sha na twangalia mane Kurani hapa pvya. Leo wendji wahatru, harumwa Kurani, tsi yandza kabisa. Kurani, tsi ndo kasho shiyo sha mwiso, tsi ndo kasho itukufu. Sha ndo ka sisi katsina ndrwadji tsonde shi, shinde sha mwiso. Apvo basi. Apvo lazima shitukuze. Tsi basi inde mirongo ya Mungu waye yakahamba yatsuruma mndru yambe. Sha nde mirongo ya Mungu yahamba. Oramba ne Kurani. E mirongo ya Mungu yahamba, hamdrumu Jibril alayhi salam, yadja mwambiye Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Muhammad sallallahu alayhi wasallam hambiye maswahaba. Ne maswahaba wawo, radhiyallahu anhu, watsanganyiha, wandze mirongo iyo, wauzisa, wahakikisha, hata wadjuwa ka wontsi piya mirongo ya Mungu isa ngiyo pvanu. He namna waishiya Mtrume somo, he namna waishiyo mahala nyako hima, he namna waishiyo ila tartibu ye yaifanyao, hata mirongo iyo yontsi piya ikamili. لفظ منزل على محمد. Ila iyaka kedjarengeziwa, ila nde namna yalowa Mungu, yamba Jibril, niyo nde namna Jibril pvaye yamwambiya Muhammad, niyo nde namna Muhammad pvaye yadja yarambiya sisi. إياك نعبد وإياك نستعين. من اللوح إلى جبريل، ومن جبريل إلى محمد، ومن محمد إلى أمته. Hata yo wasulu, hata yo nde Kurani kamili. جزر القمر.